Manifestada Eurallumina. Custu mengianu sa rapresentàntzia sindacali de Eurallumina paris a unas cantu traballadoris ant fatu una presentada in s'assessorau de s'Ambienti de sa Regioni Sardìnnia po billai is fainas de sa dibata Eurallumina e relativu permissus netzessàrius a fai torrai a partì sa prodùsida. Is tutabirdis non lassant e pedint chi si movant is investimentus de prus de duxentus milionis de eurus po ndi spabillai s'indùstria. Su sindacau de Eurallumina cun un'annotu arregordat chi s'atopu in su traballu iat a pertocai a trexentucincuantaseti traballadoris deretus, duxentusetanta de is apaltus, po trintases mesis, prus de duxentus intre ingìriu e servìtzius, refetòriu, trasportus e frunidoris. Un'economia chi, paris a is respetivas famìllias, imboddicat a millis de personis e de importu mannu po totu su logu. Peristanti, in s'ùrtima temporada ddoi funt stètius unus cantu atòbius intre is cuntzilleris e tènnicus de Eurallumina e is de s'assessorau a s'ambienti po avalorai is particularis de unus cantu puntus inditaus in is paperis integradoris bessius a pillu a pustis de sa cunferèntzia de servìtzius de su bintinoi e de su trinta de su mese idas duamillaecuìndixi. Lìnias de programma de Paula Massidda, Oi a is sesi de a merì ddoi at ai sa dibata asuba is lìnias de su programma chi sa sìndaga noa de Carbònia, Paula Massidda, at presentau mèrcuris passau in Cuntzillu Comunali. A pustis de is polèmicas chi si ndi funt pesadas is diis passaus in is arretzas sotzialis, s'assemblea tzìvica parit destinada a s'alluiri. A s'aposta non nci dd'est calau su passàgiu innui sa sìndiga s'augurat prus amparu e limpiesa de is plàgias. Custa postura at fatu arriri a su web, ca Carbònia no tenit peruna plàgia. S'ingìriu de su Movimentu Cincu Steddus at perou acrarau chi si fueddat de su logu totu. Sa minoria in prus si chèsciat po su fatu chi custu passàgiu est linta e pinta a su programma amministrativu presentau un'annu a oi de su sìndigu nou de Portu Turris, issu puru Cincu Steddus, Sean Weller. Tràficu de eroina. Arrestaus unas cantu dis a oi de is carabineris de Carbònia pustis una mesura de custòdia cautelativa pedia de s'antimàfia de Casteddu, is nigerianus residentis in Itàlia Edwin Lawrence Eijamusoe de cincuant'annus e Stedda Onunze de cuarantatres, serrende aici su sprìculu mannu cumentzau in su mese friàrgiu passau nomenau Arruga, chi at permìtiu de firmai su tràficu e bèndida de eroina in Sardìnnia. Anca Edwin Lawrence Eijamusoe fiat s'arreferenti de Victor Nwanko Oguchukwu, firmau in su mese friàrgiu passau e a càbudu de su grupu criminali in gradu de frunì cantidadi mannas de eroina gràtzias a cuntatus in totu su mundu. Stedda Onunze peristanti anca fruniat basi logìstica a is currieris chi ndi lompiant in trenu de Spànnia. Currieris chi si firmant anche issa pustis pigaus e acumpangiaus in Sardìnnia. Sa nigeriana teniat giai in programma de si tramudai in Nigèria e oberri cun su dinai de su narcotràficu una cadena de sciacuadoras industrialis. Pustis su frimu funt partius àteru duus arrestus, su primu su cuatru de austu e su segundu su mese idas de su matessi annu e firmadas tres partidas de eroina destinadas a su mercau sardu, chi ant condùsiu a s'arrestu de is currieris su mese friàrgiu passau, candu a ferru s'imburtzu dd'aiat acabada Michela Congiu Muscinu. Sant'Anna Arresi de Àturu. La Cernita de Àturu paris a su Comunu de Sant'Anna Arresi presentant sa de cincu editzionis de Sant'Anna Arresi de Àturu duamilla e sexi, dirìgiu de Monica Porcedda, de su bintiseti de su mese axrolas a su tresi de austu, sighendi cun sa sperimentada, ant a sighiri in logu de prus significu de sa bidda sulcitana ascutas de mùsica e paràulas. Che is editzionis de antis, custa puru at andai a innantis aunendi a pari teatru e sotziedadi, cun mesas de traballu e laboratòrius, agiudendi su crescimentu tanti de su sìngulu canti de su grupu. Incingiau situ de Pani Loriga. Dd'ant incingiau in manera ufitziali sàbudu passau in presèntzia de is istitutzionis localis e regionalis su situ de Pani Loriga in Santadi, cuarant'annus de sgavus e circas chi ant arregalau a su logu una zona archeològica chi testimòngiat is oras de prus interessu e bellesa de sa stòria no solu isulana ma de su Mediterràneu intreu. In is fueddus siat de su sìndigu Eliu Sundas siat de su guvernadori Frantziscu Pigliaru, presentis candu ant segau su nastru paris a s'assessora a sa cultura Claudia. Ferino, espressau totu s'importu de su logu che a trampolinu culturali e econòmicu a profetu de is levas noas e po apiatzai su logu chi tenit valore ambientali mannu. Su situ oberrit a su pùblicu dònnia cenàbura e sàbudu in bia sperimentali e po averiguai su tanti abisitadoris e a is grupus cuncordaus telefonendi antis a sa cooperativa Sèmata chi guvernat s'àrea.